Bami, wadlala ngabangani babangani bami, kanti ngiyabazi abakhe abangani nami. Inhloso kwakungekona ukumbhanqa, ngangifuna bone nami ngiyakwazi ukudlala ucabhayiyane. Nababili lo mdlalo bangawudlala phela, singadlala abafana. Belokhu besigwaja isandla esiningi mina, besihlebele emadlebeni bengamaphela, besitshela sophela. Mina nginendaba-ke noma ngingaphela nawe, kuyafana uzophela phela. Ingculaza ikhetha ibala, ngisho nokulila ikhetha imbala. Wena noma ungangibeka amabala, ngiyingwe ngizodla ngawo amabala, ngidle nabangani bakhe imbala. Sanibonani. Yebo. Aleli gama kusezinzulwini zobusuku, ekupheleni kosuku, bese kufeziwe nokosuku. Bengisesihlaleni sakamzwangedwa, ngibhekene nemizwa yami ngingedwa, imicabango ngidla ngingedwa. Bathi zala abantu ziye ebantwini, akukho ntombi yaqoma inyamazane, kodwa bengifisa ukuqoma inyamazane ngoba ngile ebantwini emntwini. Bengimthanda ngayo yonke inhliziyo, kanti futhi ngisamthanda ngayo yonke inhliziyo. Ngisakulangazelela ukumbamba, ngisengakuthokozela ukumanga. Mengathi ngidlulile kuye, ngiyobe ngiqamba amanga. Lena ngiyibhalele isoka lami, ngiyesoke elingasesoka lami. Bengicela ungikhele imithuba kuwe kabusha, bengicela ukuzethula, ngiyintombazanyane namaphutha. Ngalokho kuningi ngikwenzile kungamaphutha, kuningi kuhle kungiphutha, nothando lwakho luhle kodwa ngiyabona liyangiphutha. Bengicela ungiphe ithuba ungilalele. Mina kukaningi ngawe ngikhuziwe ukuthi kawulungile, ziningi izikhathi ngitsheliwe, nenhliziyo yami umyalezo ngiyibhalelile ukuthi kayikudedele, ngiyazisile naye umyalezo ingithumelile, inqabile ngqondo yami nayo isihlulekile ukuyikhuza. Lena ngiyibhalele isoka lami, ndiyesoke elingasesoka lami. Bengicela ungiphe ithuba ngikutshengise ukuzisola kwami. Wena kumina ungumaqondana, ngambheka wangibheka saqondana, ngase ngiyaqonda nami ukuthi ngangingaqondile, kanti kwampendulo enginayo kayiqondile, kanti nendlela yokumtshela kayikho eqondile. Ngakho ngiyintombazanyane namaphutha, kwakukuphula inhliziyo ngangingaqondile, kwakuyiphutha. Lena ngiyibhalele isoka lami, diyesoke elingasesoka lami. Wena ukuthi usangithanda kawuzange waphika, kodwa uma bekubuza ngami kuthiwa uyangiphika, nami uma bengibuza sesahlukana ngiyaphika. Kwakuyile nkondlo mina ukuthi ngiyibhalele wena, ngizophika. Nogwaja nogwaja kazidlala umaphekaphekana, unogwaja ngipheke ngamaganyana iziswanyana, akhohle ngiselusana kule ndima yothando, ngisengumntwanyana tshilo tshilo sengivuthiwe. Bathi okungapheli kuyahlola, kusho ukuthi bathi okungapheli kuyahlola, kusho ukuthi uthando lwami ngawe lungumhlola, ngoba cha kalipheli liyahlola. Noma bengathi luyimpica abadala, luyogcina ngakho ukuphica abadala. Mina yami inhliziyo ikukudedela iya la. Lena ngiyibhalele isoka lami, diyesoke elingasesoka lami. Wena kimi ungumaqondana, ngambheka wangibheka saqondana, ngase ngiyaqonda nami ukuthi ngangingaqondile, kwampendulo enginayo kayiqondile, kwandlela yokumtshela kanginayo eqondile, kodwa ngiyintombazanyane namaphutha, kwakukuphula inhliziyo ngangingaqondile, kwakuyiphutha. Ngiyabonga.